Hei noor! Anne Noorte Keskus kutsub sind suvetelki. Tegemist on rändava noorte keskusega, mis on Tartu Noorte Keskuste ühisprojekt. Suvetelgis on võimalik hüpata batuudil, rulatada rambil, käia arete jahil, panna ennast proovile võistlusmängudes, osaleda erinevates graffiti workshopides, mängida ennast suvetelgi lauajalka meistriks ja palju-palju muudki. Suvetelg toimub 25.–29. juunini Anne kanali ääres. 2.–6. juulini Ülejõe pargis, 9.–13. juulini Lodjakoja juures, 16.–20. juulini Kesklinnas Küüni tänaval. Suvetelgi tegevus on kogu perele tasuta. Lisainfo Facebooki Suvetelg 2012.